Liuhusi semináriu ne'e, Prezidente Sentru Feto Traballadór Timor-Leste, Felicity Ericton hateten, loron 16 fulan Juñu sai hanesan loron importante hodi selebra Loron Mundiál Doméstiku ho objetivu atu promove justisa sosiál, estabelese mekanizmu atuál no konkretu hodi promove justisa sosiál ba traballadór hotu, inklui traballadór doméstiku, hodi asegura traballadór doméstiku Timor-Leste hetan tratamentu justu no dignu iha sira-nia ambiente servisu. Loron ne'e oportunidade ne'ebé di'ak atu selebra feto sira, mane sira iha Timor-Leste ne'ebé servisu hamutuk ba direitu ba ema hotu. Ne'ebé servisu ba traballadór doméstiku, traballadór sira seluk. Tinan kotuk, ami halo buat hamutuk mós ba loron ne'e, atu ko'alia hamutuk kona-ba direitu ba traballadór doméstiku. No ha'u hanoin ita-boot sira servisu hamutuk ba tempu naruk. And ita-boot sira hatudu duni esforsa, paixaun no pasiénsia barak. And ami fiar, ita fiar hamutuk katak lakleur ita sei hetan susesu no hetan direitu ba traballadór doméstiku iha Timor-Leste. And ha'u hakarak husi Embaixada Austrália atu hatete katak ami hakarak atu la'o hamutuk ho ita-boot sira, liuhusi ami-nia parseiru, AFEDA, WWCTL, Union Aid Abroad, ho governu Timor-Leste mós, deputada sira ne'ebé iha komitmentu boot atu servisu hamutuk. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Deputada Cedeliza Faria dos Santos, iha nia diskursu haktuir, rejime ne'e kaduka ona tanba ne'e presiza halo aprosimasaun foun no kria esbosu ida hodi proteje maluk traballadór doméstiku sira, ho nune'e presiza nafatin parte hotu nia advokasia no luta nafatin, akresenta tan katak prosesu lei ne'e bazeia ba situasaun agora, no Parlamentu Nasionál prontu servisu hamutuk hodi haree asuntu ida-ne'e. Aban, ha'u sei foti iha Parlamentu para ita-nia ukun-na'in sira, ita-nia membru governu sira, Parlamentu sira. Obrigada. Para bele puxa lei ne'e lalais uitoan, para ita bele aprova iha tempu barak, para proteje ita-boot sira-nia direitu. Ita lakohi katak governu tau tiha saláriu mínimu hanesan ne'e ona 115, maibé na realidade barak maka viola hela regra sira-ne'e. Ita dehan tiha katak ita-boot sira tenke iha lisensa. Hanesan ami mós servisu, ami iha direitu ba foti ami-nia lisensa. Mas dala barak ita-nia traballadór doméstiku sira servisu fali husi segunda to'o tiha fali domingu, la hetan férias, nia moras mós nia tenke esforsu. Buat sira-ne'e ita dehan katak ne'e la, ba inglés ita dehan la fair, la justu. Ita-boot sira mós timoroan, ema ne'ebé membru governu mós timoroan. Iha fatin hanesan, Diretora WWCTL, Ricard Pascoal, informa, Working Women Center Timor-Leste nia peskiza durante iha baze ne'e hatudu katak traballadór sira dala barak hetan violasaun ba sira-nia servisu, tanba ne'e nia espera liuhusi semináriu ne'e bele tulun traballadór doméstika sira hodi ezije sira-nia direitu loloos ne'ebé durante ne'e traballadór sira enfrenta iha baze. Sin, i klaru tebes katak sira hetan esklui husi ita-nia lei laborál, lei númeru 4/2012, i importante tebes atu ita bele rekoñese sira-nia prezensa, i apresia ka dignifika sira-nia servisu nu'udar traballadór ida ne'ebé ke sira hala'o servisu iha uma-kain. I la fasil tebes wainhira sira hasoru problema sira atu buka dalan rezolve sira-nia problema. I maioria husi sira, sira hasoru violasaun ba sira-nia direitu oioin, tantu ne'e viola ba direitu sira-nia servisu, i tantu ba viola ba sira-nia verbál, liuhusi violasaun verbál, la taka dalan mós iha fíziku, no mós iha seksuál. Maibé ikus mai sé ne'ebé ke ami hetan keixa barak husi sira maka iha verbál, no violasaun ba sira-nia direitu ne'ebé ke sira sente katak sira merese atu hetan. Hanesan direitu ba sira-nia deskansa semanál, direitu atu bele hetan saláriu mínimu ke ne'ebé ke hanesan ho traballadór iha setór formál sira seluk. Relasiona Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, Embaixada Austrália sei kontinua nafatin hodi suporta, liuliu foka ba direitu ba traballadór doméstiku no direitu ba ema hotu nian.